Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Man ŋun ʒiya ŋɔ man ka bɛ booni Alhaji Muhammad Al-Amin, sokam mi ma la Shehu Sawaba, ka tiŋgbani zuɣulan pa Doctor Mahmood Bawumia ka o yɛli ni yuuni ŋɔ tabsiir maa NTV bɛ kana ti kpuɣi lala tabsiir shɛli ti ni niŋdi li Masjid Tahleel bɛ ni booni shɛli Illalla jiŋli. Ka lala tabsiir maa yɛn pili ti yi kuli gbaai noli ata ni Naawuni saɣim yi biɛɣu talaata ti yɛn pilila tabsiir maa di mi yɛn kanila TV maa ni na kuriga awɔi asibaasi Naawuni niŋ ti kantari ŋun Doctor Mahmood Bawumia mi Naawuni tim o wa mɔri shɛli. Dinzuɣu ti gahiri ni o booni Musulim dabba Musulim paɣaba Naawuni yi paai ti nolori goli dabaayi Atalaata Illalla jiŋli ni ti ni pili yuuni ŋɔ tabsiiri 2019. Di zuɣu NTV nima, Naawuni sɔŋmiya ka ti nya nasara ka ti zaaha ʒini tabsiiri ŋɔ maa ni suhudoo Anabi Darata dahili barika Naawuni tim ti zaasa ti ni bɔri shɛli. Ti daalifa nim mi Naawuni zomba nambɔɣu. Wassalamu alaikum. Ramadan.